Sang ayubagia atur titiang ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, sawiréh santukan sangkaning sih Ida iraga riki prasida mapadu wedana ring galah sané becik puniki. Inggih, sané mangkin ngiring iraga ngaturang pangastuhara ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, sawiréh santukan sangkaning sih Ida Sang Hyang Widi Wasa riki iraga prasida ngamolihang kaslametan, karahayuan lan karahajengan. Om Swastiastu. Inggih, Ida para uleman sareng sami, titiang matur suksma. Ida dané para uleman sareng sami sampun prasida ngrauhin upacara pawiwahan puniki, ngaturang galah ring priwatan titiang. Jadi ngaturang panyembrama ring Ida dané sareng sami. Titiang matur suksma. Lan sané mangkin, lugrayang titiang jagi nyutetang ragan titiang, titiang pesengan Ni Kadék Gegastika, rerama saking okan titiang sané jagi natab mangkin, okan titiang nika mapesengan I Wayan Kevin, nika makarya ring PT Gala Surya, nika saking mriki Banjar Kusan. Lan nika semahipun I Madé Stefani nika makarya ring Garuda Indonesia dados pramugari, nika saking Banjar Rempedan. Lan sané mangkin tiang jagi mabaosan antuk dudonan acara. Sané wau nika wénten acara mamadik ring galah 5 kantos 8 semengan. Lan selanturnyané mawidi wedana nika ring galah 9 kantos 11. 11 lingsirané nika wantah pamuput olih Ida Ratu Pedanda lan selanturnyané wénten upacara natab. Lan sané mangkin titiang nunas ring Ida dané para uleman sareng sami, dumugi Ida para uleman sareng sami prasida nunasin paica ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, dumugi okan titiang sareng semahipun prasida ngamolihang kaslametan, karahayuan lan karahajengan, lan dados alaki rabi sané langgeng kantos riwekasan. Lan sané mangkin nika wénten kakaturing boga samatra ring perantenané, tiang nunas malih bos nika Ida para uleman sareng sami prasida rauh drika, lan bénjang nika wénten acara resepsi, tiang nunas dumugi Ida para uleman sareng sami prasida rauh bénjang galah 11 semeng kantos 11 peteng nika nggih, nika wénten acara resepsi. Lan sané mangkin titiang nunas pangampura, yéning wénten iwang atur titiang, iwang mangucap, iwang malaksana, titiang nunas pangampura. Lan tiang maturang suksma ring Ida dané sareng sami sané sampun prasida rauh rahinané mangkin. Mangkin titiang jagi ngaturang parama santi. Om Santi, Santi.